Seuôt Laksmana Malhayati, wahai paduka nyang mulia. Meunurot dipeugah lé cicém Cit Lan Syahid bak ulôn bunoe, wahai paduka nyang mulia, nyan adalah kapai dari Inggris. Utusan dari Ratu Elizabeth. Elizabeth. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pemirsa Roda Viral, nyang bahwa nibak uroe nyoe lôn tuan ka meurumpok deungon sidroe alim jeumpa. Karena na sesuatu nyang akan tatanyong kepada beliau. Jadi nyan meunoe Bung Alim Jeumpa. Jadi lôn sering lôn ikuti bak channel droeneuh Roda Viral. Nyang bahwa droeneuh keunan selalu menceritakan masalah sejarah Aceh nyoe. Ya. Jadi menurut Bung, jadi pakiban keu Aceh nyoe dilée di mata dunia? Nah, jadi lagée nyan. Jadi lôn jaweueb melalui channel Roda Viral nyoe supaya Aceh lebih dikenal di mata dunia. Ya, ya, ya. Karena pertanyaan droeneuh, bagaimana Aceh dilée di mata dunia? Betul, betul. Jadi, Aceh nyoe dilée diseugan, dihormati, dipeumulia karena ada peristiwa. Karena ada peristiwa. Oh, meunan, eh? Ya. Nyang toh, peristiwa demi peristiwa yang terjadi di Aceh nyoe menjadi saboh sejarah yang tertulis dengan tinta emas. Nyang toh, kita mulai dengan sejarah berdirinya Kerajaan Aceh Darussalam yang didirikan oleh Sultan Ali Muhammad Syah bak thon 1513. Jadi, Sultan Ali Muhammad Syah kheueh nyang phon mengusir Portugis setelah mempersatukan Aceh nyoe. Dilée Aceh nyoe, wahai Teungku, meupisah-pisah. Oh. Nyan. Tetapi watée Sultan Ali Muhammad Syah geupersatukan Aceh nyoe menjadi saboh kerajaan besar yang bernama Kerajaan Aceh Darussalam, makalah Aceh nyoe ka diseugan oleh dunia, terutama oleh Portugis. Yang kedua, Teungku, kona pernah Teungku deungoe sejarah Meriam Sicupak? Nyan Meriam Sicupak nyan terjadi watée berkuasa Sultan Al-Kahar bak thon 1567. Nyang toh, Meriam Sicupak nyan adalah pemberian dari dinasti Utsmania Turki. Watée memerintah Sultan Salim II. Jadi, geuutuslah duta Aceh ke Turki untuk meminta bantuan berupa senjata dan ahli pembuat senjata. Ya, ya. Yang duta besar tersebut bernama Husin. Dalam sejarah, sampoe 2 thon. Jiôh jih perjalanan, eh? Sampoe 2 thon treb jih peunan perjalanan, barulah meurumpok deungon Sultan Salim II nyan bunoe. Jadi, lada nyang geuba na lhée boh kapai bunoe, tinggai sicupak, si aco teuk. Si aco teuk. Si aco. Karena apa sebab? Habéh bak beulanja bak jalan. Bukon geupeubloe untuk geukorupsi, bukon. Ya, ya, ya. Tapi karena perjalanan sangat lama memakan waktu. Ha. Setelah trok bak Sultan Salim II, geupeugahlah kepada Sultan Salim II, nyoe kheueh utusan dari Sultan Al-Kahar lôn tuan untuk meminta bantuan, yaitu meriam dan tukang ahli senjata. Nah, jadi dengan harga si aco lada nyoe meunoe, geujok lah meriam saboh. Maka dipeugahlah teuk nyoe sampoe inoe nyoe di Aceh mantong na meriam nyan, deungon diboh nan Meriam Sicupak. Dan seuteulah nyan bunoe, geukirém lah ahli-ahli tukang peugét seunjata oleh Sultan Salim II ke Aceh. Karena apa sebab? Sultan Turki sangat mencap jempol Aceh karena Aceh sangat gigih mempertahankan agama Islam. Dua. Yang ketiga, ketika berkuasa Sultan Saidil Mukammil atau Al-Mukammal, nyan pih na peristiwa, yaitu peristiwa hubungan dagang, hubungan militer antar negara, yaitu dengan Inggris. Dalam sejarah, bak tanggal 6 Juni 1602, hadirlah, troklah lhée boh kapai raya-raya keunoe di Panté Aceh. Ya. Nyan kapai nyang bertolak dari Inggris. Utusan dari Ratu Elizabeth. Nyan. Jadi, watée kapai nyan meunoe ka bersandar di pantai Aceh, Sultan Saidul Mukamel atau Al-Mukamal nyoe meunoe geutawöklah sidroe laksamana, yaitu Laksamana Malahayati. Ya, ya. Kon na tom tadeungoe Laksamana Malahayati? Malahayati. Ha. Wahai Laksamana Malahayati, cuba kajak peuriksa keudeh di laôt, na kapai ka teudong lhée boh, lhée boh arloji. Peue kah kapai nyan, kapai musoh atawa peue? Ya, ya, ya. Seuôt Laksamana Malahayati, "Wahai Paduka Yang Mulia, meunurot dipeugah lé cicém cit lam cahét bak ulôn bunoe, wahai Paduka Yang Mulia, nyan adalah kapai dari Inggris. Utusan dari Ratu Elizabeth." Elizabeth. Ya. Jadi, dalam kapai nyan, na lah sidroe laksamana nyang bernama Laksamana Sir Jamil Lancar. Oh, meunyoe meunan, cuba kajak peunan, cuba kajak peunan peuriksa untuk meuhadap ulôn. Beudôh lah Laksamana Malahayati bunoe bersama dengan pasukan, jaklah keudeh u panté, jadi jak brilah bak haba supaya untuk mendarat. Akhé jih, jak sambotlah Sir Jamil Lancar nyan bunoe hingga trôn keunoe u panté. Jadi, bék tapanyang lé cerita, tapeutang singkat laju, hingga ba laju keudeh u Meuligoe untuk mempersembahkan surat Ratu Elizabeth. Ya. Geubaca laju bunoe surat Ratu Elizabeth nyan bunoe oleh Paduka Raja Yang Mulia Saidil Mukamel Al-Mukamal, yaitu surat untuk meminta izin, ha, untuk meminta izin supaya diberilah izin oleh Paduka Yang Mulia kepada Inggris untuk bisa berdagang di Aceh dan mengikat tali hubungan bilateral antar negara. Ya, ya, ya. Nah, kepada Yang Mulia penguasa Aceh, saya bermohon meminta izin kepada Paduka, meunan lah surat-surat. Ya, ya. Akhir jih terjadilah hubungan erat, hubungan baik antara Aceh dengan Inggris. Inggris. Yaitu hubungan dagang, kalau dipeugah hubungan bilateral antara dua negara. Ya, ya. Nyan, dup nyan keuh hebat Aceh watée nyan. Karena Inggris saboh, apa nan, negara yang kuat, yang besar, lagée nyan terhadap Aceh. Nah, oleh nyan, Teungku. Seuteulah nyan, sampoe kepada pemerintahan Sultan Iskandar Muda yang dikenal dengan Kerajaan di Atas Angin. Watée Sultan Iskandar Muda memerintah, jadi sanggob gobnyan geutaklokkan Sumatera nyoe ka bagi lhée. Geutaklok Sumatera nyoe. Oleh bisa geutaklok lom Semenanjung Malaya, bisa menjadi Kerajaan Aceh. Ya, ya. Ha, dup nyan kekuatan Iskandar Muda watée nyan. Hingga Kerajaan Aceh nyoe disebut dengan Kerajaan di Atas Angin. Itu kan peristiwa. Ya. Oleh nyan, Teungku, paneuk cerita teusambong-sambong laju, hingga sampoe abad ke-18. Untuk abad ke-18, Belanda nyan bunoe menyerang Aceh. Ya, ya. Nyan. Dilée Belanda peunan lakée untuk serang Aceh hana jibri lé Inggris. Tetapi, setelah Belanda membuat proposal kepada Inggris, dalam riwayat, mungkin watée abad ke-18 nyan bunoe, kadang-kadang peunan ratu di Inggris nyan atau pemimpin di Inggris nyan ka laén kadang, ya, ka meutuka. Meutuka, meutuka. Jadi, kadang lagée nyoe, Teungku, dalam riwayat, deungon dijok saboh pantai méuh, yaitu Pantai Gading di Afrika, Inggris memberi izin kepada Belanda untuk jeuet jak serang Aceh. Nyan. Jadi, saboh riwayat, Teungku, watée Belanda ingin serang Aceh, keudeh di parlemen Belanda, ada namanya parlemen rendah, na nyang melarang peunan Belanda serang Aceh. Salah satu di antara nyan, na keunan bernama Marta Tuli, peue dipeugah, "Jangan serang Aceh." Kenapa? Jangan air susu dibalas dengan air tuba. Rupa jih, Teungku, watée peunan Belanda dilée pun merdeka, rupanya Aceh pertama dilée memberi dukungan kepada Belanda. Dalam sejarah nyang jak keudeh, nyang salah satu lôn sebut, yaitu Mister Hamid. Nah, jadi Mister Hamid, sampoelah beliau keudeh peunan meninggai. Karena keadaan suhu udara yang yang berbeda dengan Aceh. Ya, ya. Tetapi dalam sejarah, Aceh lah yang pertama memberi dukungan kepada Belanda. Maka si mata kuli nyoe bunoe dilarang. Tetapi apalah daya, kalau peunan parlemen rendah Belanda nyoe bunoe, hana le fraksi nyang peunan hana bi seurang Aceh. Le fraksi nyang bi seurang Aceh. Akhirnya terjadilah. Maka, bak tanggal 26 Maret 1873, Belanda mendaratlah u Aceh. Ya, ya. Nah, jadi lagée nyan Belanda ka mendarat di Aceh bunoe, terjadilah peperangan dengan ureuëng Aceh. Nah, alhamdulillah, jadi Aceh pun menghadapi Belanda begitu hebatnya, begitu kuat, ya, bersama dengan peunan senjata cit, dengan keulewang. Jadi sempatlah watée nyan Belanda peunan dipukul mundur oleh pejuang Aceh. Sempat Jenderal Kohler, yaitu jenderal yang paling besar bak Belanda yang memimpin agresi pertama nyan, tewas di Leuleum Cicak Raya bak tanggal 14 April 1873. Akhirnya, bak tanggal 7 Mei 1873, Belanda bertolak kembali woe keudéh Batawi. Oh, ya, ya, karena Batawi. Talu meunoe. Hingga masa nyan Belanda sangat terpukul di mata dunia, sangat malée, sangat runtuh martabat. Sementara Aceh sangat megah di mata dunia dengan sanggup memukul mundur, menghancurkan pasukan Belanda. Tetapi setelah 6 bulan kemudian,